Antes ita-boot sira atu haree vídeo ida-ne'e, keta haluha klik like, komen no subscribe mai kanál YouTube ida-ne'e. Hai, hai, Sista Lovers, hamutuk fali ho ha'u Marcia Ximenes iha programa Sista. Istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Ya, belun Sista Lovers sira hotu, iha edisaun ohin loron nian, ha'u sei lori belun Sista sira, ita bá haree hamutuk ita-nia kantores rai-laran, ne'ebé mak foin lalais ne'e, tuir ka partisipa no diverte iha eventu ida ne'ebé mak espetakulár tebetebes, ne'ebé mak organiza husi GMN no mós El Legendário. Ya, ha'u hatene katak Sista sira mós hatene eventu saida mak ne'e, ya, eventu Golden Memories, ne'ebé mak partisipa husi ita-nia kantores rai-laran, ya, sé de'it maka kantores ka artista sira ne'ebé maka kanta ka hananu múzikas antigas iha eventu Golden Memories ida-ne'e. Ya, ita iha Bepi, iha Norali, iha Marvi, iha Ofélia, no mós iha banda rua, iha banda Voldemort, no mós banda Danekra. Ya, Sista Lovers, iha edisaun ida-ne'e ha'u sei lori Sista sira, ita bá haree hamutuk ita-nia artista ka kantores rai-laran ne'ebé maka ita sei bá haree hamutuk sira-nia hanoin kona-ba Golden Memories ida-ne'e, i depois sira-nia sentimentu kona-ba krítika ne'ebé maka dala barak sira simu husi sosiedade, kona-ba oinsá sira-nia atividade loroloron nian, tanba sira sempre hetan artista sira iha merkadu, iha fatin públiku sira seluk. Tan ne'e ita hakarak hatene oinsá artista sira-nia reasaun kona-ba krítika sira-ne'e. Tan ne'e Sista Lovers, ita hakat ba iha segmentu primeiru nian. Iha segmentu primeiru ne'e, ita sei bá haree hamutuk ita-nia kantór Bepi, no mós ita-nia kantora bonita na'in-rua, ya. Ita-nia kantora Norali, no mós Ofélia, ne'ebé mak sei fahe mai ita sira-nia sentimentu, oinsá sira partisipa iha eventu Golden Memories, oinsá sira-nia hanoin mós kona-ba papél média nian, i kona-ba iha artista ka mundu artista ninian. I terseiru, sira mós sei fó komentáriu no sentimentu oinsá haree ba iha espetasaun husi públiku nian katak sira sempre hetan artista iha fatin públiku, no iha kualkér fatin iha sidade Dili nia laran. Tan ne'e Sista Lovers, ha'u lakohi ko'alia barak liután, ita sei bá haree hamutuk ita-nia artista Bepi no mós Norali no mós Ofélia segmentu primeiru nian kona-ba sira-nia sentimentu no mós sira-nia komentáriu kona-ba asuntu hirak ne'ebé mak ohin ha'u temi ona. So, Sista, ita bá haree hamutuk de'it. Sista, bele dehan katak music for today, music for tomorrow, no music forever. Tanba múzika la iha data expire, konforme ita hakarak múzika ho genre oinsá. Durante pandemia nia laran, ita hotu hakmatek iha uma no sente baruk tanba la iha eventu divertidu ida mai ita hotu. Tan ne'e ita presiza refresh ita-nia kakutak ho múzikas iha fim de semana nian. Ohin loron ha'u terus ho Matawei, ho Atani, husu hamaraha, oh, no, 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 me fura tanba sama kose terus nune'e. Oh, no, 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 me fura tanba sama kose terus nune'e. Múzika ida iha de'it minutu 3 nia laran, maibé bele lori ema ida relembra fila fali nia memória lubuk ida. Loos ka lae, Sista? Katak múzika bele lori ó fila ba tempu espesífiku iha ó-nia moris. Múzika bele lori ó hanoin fali buat hotu, bele mós halo ó haluha buat hotu. Sista, husik hela drama iha ita-nia moris loroloron ne'ebé la iha valór, tan ne'e mai ita turn up the music ho artista rai-laran iha eventu Golden Memories loron hirak liubá, ne'ebé realiza iha El Legendário hodi anima ita hotu ho múzikas antigas ne'ebé mak lori husi artista rai-laran. Eventu ne'ebé eskluzivu, la loke totalmente ba públiku no labele atu akumula ema barak. Tikete mós limitadu tebes, Maibé sista, imi kontente ka lae? Tanba iha live streaming, live kanál televizaun GMN, no live iha Nasionál FM 101.1 megahertz. Ya, obrigada wa'in ba maluk timoroan sira ne'ebé mak servisu di'ak tebes no koopera ba animasaun eventu Golden Memories. Marvi, Bepi, Ofelia, Norali, Banda Danekra no Voldemort. Agradese tebes ba ita-boot sira, hanesan maluk timoroan, ita prontu la'o hamutuk. Bepi, Norali no Ofelia, sira la'ós de'it mai ho lian furak, maibé hakarak tebes atu anima ema hotu iha situasaun saida de'it. Olá, boa noite, Sista Lovers, imi di'ak ka lae? Ha'u Nurali Hosman, kontente tebes ita bele hasoru malu fali iha oportunidade ida-ne'e. Tá bem, ha'u sente ne'e oportunidade di'ak tebes ba artista sira, liuliu artista foin-sa'e sira tanba eventu Golden Memory, ida-ne'e ba segundu vez, ba ida ne'ebé mak realiza antes tiha ona, ne'ebé mak realiza iha fatin hanesan, ne'ebé ba ha'u, sé de'it mak atu partisipa eventu ida-ne'e rasik, tenke sente orgullu tanba ida-ne'e one of the spectacular moment or konsertu ba ha'u rasik i ita tenke aproveita para atu bele expose ita-nia an. Liuliu iha média televizaun, karik ha'u sente hanesan ne'e. Coba jawab sendiri, mengapa air hujan turun ke bumi? Quando você se separou de mim. Halo Sista Lovers, hamutuk fali ho ha'u Bepi, iha programa Golden Memories. Ha'u sente hanesan artista ida ne'ebé mak hetan mós hanesan priviléjiu boot ida atu mós bele kanta iha Golden Memories ne'ebé mak organiza diretamente husi Legendário no mós GMN TV. Sai mós hanesan orgullu boot ida. Obrigadu wa'in ba Legendário no mós GMN TV ba oportunidade ida-ne'e. Iha parte ida ke iha kontroversi uitoan kona-ba tikete ninian, maibé husi parte, hanesan perspetiva dala ruma husi organizasaun husi konsertu ne'e rasik, tanba iha konsertu balun ne'ebé iha ninia target group, katak iha grupu ruma ne'ebé mak target ba iha ita ninia eventu balun. Hanesan, por ezemplu, iha konsertu ba públiku ninian, entaun iha buat ida ke importante katak loke ba públiku, ho nia tikete ida ne'ebé mak afordavel, atu ema hotu-hotu bele bá nonton. Maibé iha konsertu sira ne'ebé mak hanesan ne'e, aleinde nia promove mós hanesan talentu ne'ebé múziku sira iha, kantór sira iha, maibé mós hanesan nia target ne'e halai liu ba emprezáriu sira. Ida-ne'e la'ós fali dehan atu halo, atu taka ka atu halo diskriminasaun, não, maibé iha konsertu sira-ne'e iha balun inkluzivu, katak inklui ema hotu-hotu, balun mós eskluzivu, katak ba mós iha target group tertentu. Hanesan, por ezemplu, ha'u bele fó ezemplu mós hanesan orkestra. Se ita halo konsertu orkestra ninian ida, ninia audiénsia ka ema sira ne'ebé bá nonton mós, ema sira ne'ebé hanesan pecinta orkestra, sira hatais mós formál, no seluk-seluk tan. Maibé se karik ita halo konsertu ida inkluzivu, katak ba mós públiku, ida-ne'e ita tenke halo mós konsertu sira ne'ebé mak ho nia tikete afordavel, katak ema hotu-hotu bele bá, i bele jangkau mós komunidade to'o iha ne'ebé de'it. Quase a minha vida teve fim. Eu Sista, triste tebes wainhira prezensa artista rai-laran hetan feedback ladún di'ak husi sosiedade. Hanesan maluk timoroan, bele apresia talentu ne'ebé mak sira iha. La'ós hasai liafuan tarak ba maluk artista sira. Komentáriu barak hatudu baibain haree artista iha fatin públiku, iha merkadu, iha estrada no iha loja. Ida-ne'e mak realidade moris artista nian iha Timor-Leste. Ne'e tanba sá, guys? If you know the song, Your Man by Josh Turner, let's sing. We lock the door and turn the lights down low. And play some music that was soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. Oke. Ida-ne'e komentáriu ruma ne'ebé mak hanesan dehan, oh, hetan. Sin, tanba iha Timor ita-nia merkadu, em termos de merkadu múzika ka divertimentu ne'e sei nurak liu. Se karik mak iha artista ruma ne'ebé mak ami-nia liuliu moris hanesan artista ne'e, hanesan uluk ha'u dehan iha entrevista balun katak fasil atu sai artista, maibé moris hanesan artista mak difisil. Tanba iha parte ida ke hanesan artista mós ita presiza hetan osan, rendimentu ruma tama husi ita-nia talentu sira ne'ebé mak ita. Maibé importante mós katak ita tenke iha ita-nia moris privadu, no mós moris profisionál. Ne'e tenke buat rua de'it tenke separa. Iha Timor, ita-nia média sosiál mós seidauk fó oportunidade maka'as para ita atu halo exposure, liuliu em termos de manán osan husi monetization, monitorizasaun ba ita-nia social media sira. Entaun, artista para atu halo osan husi social media, ka husi YouTube, ka sira-ne'e sei menus loos. Tanba Timor-Leste mós iha ninia rejistrasaun ba YouTube ne'e seidauk to'o iha etapa ida ke bele halo artista sira, bele halo YouTuber, vlogger sira, bele manán osan, a não ser ita bá rejista iha Austrália ka Indonézia. Entaun, se karik fila fali ba statement ne'e dehan, oh, ita hasoru artista sira iha merkadu, iha dalan, sin, tanba problema ke artista mós ema. Artista mós ema, maibé iha parte ida mós, ita mós iha ita-nia moris loroloron, ke hanesan mós ema baibain. Bele artista boot sira ne'ebé rai-liur mós hanesan, sira mós bá shopping, maibé invazaun privasidade iha Timor seidauk ida. Katak ema ladún hadau artista sira-nia issue ka, tanba la fa'an, labele fa'an iha Timor. Buat hotu-hotu katak Timor ne'e ki'ikoan loos, ema hotu-hotu koñese hotu-hotu. Ne'ebé seidauk to'o iha nivel ida ke hanesan malae ninian ke ita artista sira la'o tenke kuidadu, tanba ema tenke hasai foto, foto sira-nian fa'an fali bele halo osan. Ita seidauk to'o iha ne'ebá. Tanba ne'e mak, sin, artista mós ema baibain, ita haree mós iha dalan, haree merkadu. Dala ruma mós haree tuur estrada ninin sira, maka'as ne'e, ne'e realidade. Never felt a feeling quite this strong. I can't believe how much it turns me on. Iha sista, haree ba kualidade husi artista presiza tempu hodi bele atinje profisionalizmu. La'ós haree ba múzika husi artista ne'e rasik, maibé haree mós husi parte figura, oinsá nia aprezentasaun no atitude husi artista ne'e rasik. Haree mós ba background estudu no mós ninia pasadu. Ikus mak oinsá kualidade husi nia múzika no nia múzika ne'e rasik hodi fa'an ba iha indústria múzika. Em termos de kualidade, nia mós presiza tempu. Presiza tempu tanba kualidade não é husi múzika de'it, maibé kualidade husi artista ne'e rasik mós. Em termos de ida mak ema nia figura, figura husi artista ne'e ida, em termos de nia aprezenta an iha públiku, ninia atitude, ninia background em termos de ninia edukasaun, ka dala ruma mós husi ninia istória, ninia pasadu, ne'ebé mak sai mós hanesan inspirasaun ida. Bele ba mós iha públiku atu sai mós hanesan inspirasaun. Ida-ne'e importante. I segundu, oinsá mak artista ida bele iha kualidade, ne'e hatudu husi ninia produsaun múzika, nia produsaun filme ka, nia produsaun husi ninia arte sira ne'ebé nia tau ba públiku, atu públiku bele haree ka bele enjoy. To'o kualidade, agora Timor nian ne'e, kualidade ne'e, ita tenke sukat mós ho seberapa banyak ema haree, seberapa banyak ema sosa, seberapa banyak mós ema uza em termos de on air tampil, off air performance ou on air performance. Iha Timor atu sasukat ida-ne'e ita seidauk iha ida. Maibé hein katak iha momentu ruma tan, ita bele iha ona indikadór sira ne'ebé bele determina katak artista ida kualidade ka la kualidade, depende fila fali ba produtu ne'ebé sira fó sai ba públiku. You hurt me and you made me cry. But if you leave me, I will surely die. Darling, there will never be another. Tuir Norali kona-ba hasoru artista iha fatin públiku, hanesan buat foun ida iha Timor-Leste. Tanba iha nasaun seluk artista sira iha rasik sira-nia seguransa. Sira mós iha sira-nia space rasik, la kualkér ema bele hasoru sira. Tan ne'e ba Norali, sente katak ida-ne'e bele sai hanesan momentu ida atu artista bele keep in touch ho fans sira. So in love with you. Hey! Oke, prontu, ba ha'u bem, ida-ne'e buat ida foun, i buat ida ke ha'u sente úniku tebes, tanba artista barak iha mundu seluk ita atu hetan, sempre di kawal VIP, sempre iha nia space rasik ne'ebé, ba ita-nia Timor rasik ha'u sente kuandu ita-nia artista, ou ita-nia penghibur sira, ita bele hetan direta iha kualkér fatin, merkadu, mall, ou sira, ita sente ita la presiza atu kria espasu, dan jadi momen di'ak para ita bele keep in touch nafatin ho ita-nia fan, ou saida, ita sente hanesan ne'e. But if you leave me, I will surely die. Darling, there will never be another, 'cause I love you so. Thank you, Bepi no Norali, tanba fahe ona mai ita oinsá nia hanoin kona-ba Golden Memories. No komentáriu kona-ba média nia papél hodi promove artista rai-laran, no esplikasaun ne'ebé furak tebes husi Bepi kona-ba espetasaun públiku nian, kona-ba artista ne'ebé sempre ita hasoru iha fatin públiku. So, susesu nafatin ba imi na'in-rua. Loos duni katak papél média importante tebes ba artista sira, no mós ba indivídu sira ne'ebé servisu iha mundu arte ninian. Don't ever leave me. Say you never go. I will always want you for my sweetheart. Sin, sin, média ne'e iha peran penting loos iha dunia entertain, liuliu ba ami sira pekerja seni, entah ne'e penyanyi atau pelukis ou sé de'it. Jadi, dala ruma ita sempre haree média sempre expose buat ne'ebé negativu, maibé koko took atu fó esperansa boot ba média sira, atu bele esplora liuliu ba ita sira ne'ebé servisu iha dunia seni, atu bele esplora, i promove di'ak liután, liu fali husi média. Sin, ha'u sente ida-ne'e mós hanesan inisiativa di'ak ida, katak iha nafatin oportunidade para artista sira bele halo showcase, ka hatudu sira-nia talentu, bele mós liuhusi toka ka múzika, bele mós husi kanta. Atu nune'e buat ida karik hanesan ita rasik mak promove ita-nia produtu, ka ita rasik mak promove ita-nia talentu iha rai-laran ninian. Hodi bele mós halo Timor-Leste nasaun ida ke nakonu ho talentu, nakonu ho múzika i diversidade em termos de talentu sira. Chorando se foi, que um dia só me fez chorar. Chorando se foi, que um dia só me fez chorar. Ya sista, atu sai artista ne'ebé kualidade, haree liu ba atitude husi artista ne'e rasik. No labele haluha mós atu treinu beibeik hodi hadi'a vokál. No aprende mós téknika lubuk ida, liuliu ba kantores rai-laran. Que um dia não soube cuidar. Oke, ita ko'alia kualidade hanesan ha'u rasik, kantora. Ne'e kualidade ba ha'u nomor sekian. Kualidade primeiru liu mak ida-ne'e atitude. Ita nafatin mantein ita-nia atitude iha ne'ebé de'it, atu bele, atitude ne'e kan bisa membawa ita ba momen ida ne'ebé de'it. I depois hanesan ha'u rasik kualidade ba seorang kantora ya ha'u asah ha'u-nia vokál, ha'u-nia tékniku, ha'u-nia buat sira de'it mak bele sai delivery di'ak ba ita-nia, ha'u-nia karreira rasik. Ha'u sente ida-ne'e de'it. Tá? Obrigadu barak, sista lovers sira. Oke, obrigadu barak. Thank you, Noraly, ba prezensa iha Golden Memories, no fahe ona ba belun sista sira kona-ba mundu artista nian. So, susesu nafatin ba Noraly. Seandainya aku punya sayap, terbang, terbanglah aku. Ku cari dunia yang lain. Untuk apa di sini? Seandainya. Sista lovers, iha mós kantora Ofelia ne'ebé sei hamaluk ita ho nia sentimentu kona-ba eventu Golden Memories. So sista, mai ita haree hamutuk. Tiada lagi keadilan. Untuk apa ku di sini? Kau takkan percaya. Oh, kau selalu di hati. Ya sista, Ofelia mós hanesan fã ida ba múzikas antigas. Tan ne'e, ba nia sentimentu, kontente no hakarak aproveita oportunidade ida-ne'e hodi hananu múzikas antigas iha eventu Golden Memories. Sesungguhnya kaulah segalanya untukku. Kaulah curahan hati ini. Tak mungkin ku melupakanmu. Tiada lagi yang kuharap, hanya kau seorang. Hi, sista lover, hamutuk fali ho ha'u Ofelia. Sente kontente tebes tanba ha'u bele inklui tama iha programa ida-ne'e. Liuliu programa Golden Memories, hatene katak ha'u mós aprende múzika barak husi múzika antiga nian. Entaun, bolu mai iha ne'e, oportunidade boot ba ha'u para atu kanta fali múzika sira antigu sira. Ya, múzikas antigas sempre iha ita-nia fuan, loos ka lae, sista? Tanba sempre lori ita hanoin hikas memória pasadu iha tempu midar no moruk nia laran. Ba ha'u média ne'e importante tebes ba artista, tanba artista kuandu atu dezenvolve tenke iha média. Ne'e ba ha'u média ne'e salah satu atu promove artista ne'e mak média. Tanba la iha média ita ema mundu labele hatene, ema barak povu labele hatene. Entaun média ne'e parte importante tebes ba iha artista. Ne'ebé ba ha'u, ha'u kontente tebes kuandu média GMN rasik promove artista Timor laran, ne'e ba ha'u, ha'u orgullu tebes. Ya, loos duni Ofelia, katak média sai hanesan parte importante ida ba artista sira, hodi dezenvolve artista rai-laran. Nune'e mós, bele atu lori artista sai ema ne'ebé koñesidu, se la'ós média, artista mós ema sei la koñese. Tan ne'e, média tenke servisu maka'as hodi realiza eventu tuirmai tan, hodi nune'e bele nafatin kontinua promove artista rai-laran. Hanya kau seorang. Artista bele hetan iha fatin ne'ebé de'it, tanba tuir Ofelia katak, iha Timor iha hela prosesu dezenvolvimentu nia laran, tan ne'e normál katak ita hasoru artista iha kualkér fatin. Ya, sista, ita mós tenke suporta artista rai-laran. Ita hamutuk mak sei dezenvolve indústria múzika iha Timor. Salut nafatin ba artista timoroan sira. Oke, iha pontu ki'ikoan mak ko'alia katak Timor iha dezenvolvimentu nia laran, ne'ebé indústria múzika artista agora mós la'o. Ne'ebé kuandu imi hetan ne'ebé de'it, entaun ida-ne'e prosesu husi, ema dehan merkadu, entaun dala barak ema dehan, "Ai, artista bele hetan ne'e, bele hetan ne'e." Maibé katak pontu ida husi artista ida Timor nian ne'e mak ne'e, barak low profile, entaun iha ne'ebé de'it sira bersahabat ho ema hotu-hotu. Entaun ida-ne'e ba ha'u pontu di'ak ida, wainhira ha'u mós dala ruma bá iha liur, oinsá maneira de kekompakan husi artista sira Timor ne'e ho ema seluk ne'e diferente tebes. Ida-ne'e mak ha'u salut Timor, artista Timor sira. Kualidade husi artista, tuir Ofelia, atitude mak númeru primeiru. Hanusá ho sista sira? Ya, atitude mak primeiru, hodi hatudu artista nia karakter, husi ida-ne'e mak ema sei haree nia valór. Ya, loos duni Ofelia, nia aseita 100%. Bele lian di'ak liu artista internasionál, hanesan Mariah Carey ka Celine Dion, wainhira atitude la di'ak nafatin la iha valór. So, best of luck ba Ofelia hodi kontinua hala'o nia karreira hanesan kantora. Kualidade husi artista ne'e, primeiru ne'e ita-nia atitude. Wainhira ó-nia atitude di'ak, ema sei uza ó iha ne'ebé de'it. Atitude ne'e, ó bele lian ne'e, bele liu tiha ita-nia artista internasionál Mariah Carey, Celine Dion, maibé kuandu atitude la di'ak, ema sei la uza ó. Ne'ebé ba ha'u atitude importante. Kuandu atitude di'ak, ema sei uza ó, tanba ema hatene katak ó ne'e respeitozu, ó dixiplina ba iha ó-nia karreira. Obrigada barak. No need for greed or hunger. A brotherhood of man. Oh, oh, he makes known the people sharing all the world. You best Best of luck ba ita-nia kantores rai-laran, ba imi-nia karreira no nafatin dezenvolve indústria múzika rai-laran. So sista, keta haluha nafatin tuir regra no protokolu saúde, uza máskara, mantein distánsia sosiál no fase liman beibeik ho sabaun, hodi bele halo prevene ita husi pandemia COVID-19 no husi moras aat sira ne'ebé mak da'et lalais. So sista, stay tuned nafatin and don't go anywhere. Ami sei fila hikas hafoin pauza balu tuirmai. I'm a dreamer, but I'm not the only one. Oh, I hope someday you will join us. We'll be as one.